하게다 게르 동나이 하게다 토이 동나이 하게다 먹고 동나이 범티게 동나이 다스 동니 다보는 게 행게로 군에 행뭐 탈라이 동 뿌라 행 복다운로 뿌라 하기로 하게 복다운로 뿌라 카이나이 농랑 포농나이 Hi friends, ang pulang lamsogan YouTube channel lo. Inke asak dini ang blog kaya balawin nyo tongka do din tamne bagay inke ani class ok tongman bagay na ang onek video kalaisa amon bagay na ang blog video ro khaiman liya ani time short di bagay inke dini ni simen kang no ani blog deli phonok nai noro ani blog tabun sim ke legoron noksinai dini bo kono jaga bere jangnai kire henyo para wono yang para ni lama wono henyo bere dei asa kono ja thangna kiri tini khana rong simen ga kang no rong ang biang thang ang no phonok nai tin hingkang asa bere ya tin hingga ke henyo just paran lamo simeno henyo no go fighting ang block kha tamne ba ye kono jaga thangna kiri ni bagai angke noro ang tini no go tam khai ang no rong no phonok nai no rong nai tongni angke no rong nai di simiro all bore khai tong ma kya bothai jawa sa to ja kho anh ở Thái có bác sa bóc tông nhà mà hành tông cả giờ sao nó xuống xin nó phải này ở bờ sa phải đi hay bên nó tao bóc sa phun nó chỉ còn mấy cái sắc phá này bác sa có đó tông bác sĩ cái giờ có đó khai cái chân nó đi yang đi vợ bữa Thái hình cái yang đi gì bị băng go yang đi bữa Thái có đó nó tông một tí gì có bữa Thái có đó này đi có ke tabo nga ke ango jaga o sini mukhteng aro kaijak tongo aluk rok tai kabang maro mukhteng kaijak tongo ang mungsuman baliya ke tabo oro tilunan hineng phajak ke narong man khanai ko tabang iko naji ko sini ro tam mani kaijak tong ang narong phunai sino ko tam mani kaijak na nya amka alok yang ko khatongo motor kaijak among ka ke yang ko nga ke lai patoro kaijak yang ko te aluk tongo kamang ma ang bana ko biro kaijak tongo ingke tabo amno tiluna hananya ang phaijak ingke aluk khong ke do ti loya nga ke hakra khaingai tongo amon bagai bono ke kisa kisi hake ma tono ingke ang o jaga o je mukhteng tongmani ang phunugoi manliya ang camera da sangnai yang da tilunai amon bagai ang tiloi paibikha angya tabang teka sa jaga o thangna engo milok ro kosai rok tongma jaga o tabuk tilunai norong nang phunungnai engo bo bomahai tong tam mukhteng kaijak tong ang norong phunungnai norang nagi tong
hingke tabo mukho tongo tui lui phaibai ke khumrogo tui lubai ke hingke tabo ke rest time ke tini nogo ke phan kwrui tini ang nogo sachungsi hingke amoni bagai yang black ke tongnai selachoka hake da geru tongnai hake da thugui tongnai hake da mogui tongnai bum thike tongnai tas tongni tabo hingke hang geru gune hang mot thalai tong pura hang buk down ro pura hake ro hake buk down ro pura khainai nongnang phunungnai norani buk down khaimani gonor buk down khaike sobsa ama hake buk down khaji ko yaga ma hake rinya de ngake ko ama hake khaji ko iko खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय ama hangga ke yango gadali da hang godali da hang pora onkori phayu नहीं अभी मजा आएगा ना भिड़ tabung norungo amsuno ko kesana ni musungo tamu hangga ke next video malanyai ang tini nogo tongman bagas video kolo khaya hangke asungno norong next vlogo malai fina yang mai khanani siminong no ang counter ni wani blog no ang start khanyai hangke tabo asake no palace nai hangke jotono na hambai ani video no paya sak nai tongni